Mara why labo baby girl bangafuni ukujola nepansula? Mara why? Mara why? Mara why? Mara why labo baby girl bangafuni ukujola nepansula? Mara why? Mara why? Mara why? Mara why? Sho usuku nekwalima ungafuni kujola nepansula, noma ungabe utabani utokutshela jola nepansula, litokuphatha njengemiliyoni epokotweni, litowenta sure ushodinga nix, litowenta sure grand dambos utoyithola ikhola good night, ekuseni utoyithola ikhola good morning. Lipansula litokunika lithando lelishisa bhe, lithando livutha amalangabi. Lipansula liyathembeka, never lakuchithela, never lakhekheleza, ifuna ulitonika likhekhe lijube. Lipansula lingabulala for wena, lingenta noma ngabe yini ukuze ube happy, litowenta sure yonke into loyifuna kuyithola ngesikhathi. Utobonakala nanekuthi cherry yelipansula, ngoba utoba muhle like Nicki Minaj, uve ngathi uphila impilo yase-USA, uphile njengabo Cinderella. Lipansula noma lingasibani, but litohlanganisa, lihlanganisele wena nalo kuze i-future yenu ibe bright. Ngeke libhathule, litohlanganisa ngendlela lehlobile, ngendlela lencomekako, ngendlela lencomekako. Mara why labo baby girl bangafuni ukujola nepansula? Mara why? Mara why? Mara why? Mara why labo baby girl bangafuni ukujola nepansula? Mara why? Mara why? Mara why? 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 Sho lipansula litokuthandza baze bantu bacabange ukuthi udlisile, ngoba utophenduka story lesingapheli, lihlale likhuluma ngawe ku-status, kuyohlale kunguye malanga onke. Lezifamona never tenda next, titogcina ngekunikhomba ngemagalo noma tingafihla. Lipansula manga litshele ukuthi intombi yakhe iyakujolela, litobuta ukuthi iphoni nentwadla va. Lipansula li-romantic every time alita kutokucheck-a, litophatha timbali ma-Juliet Rose, likubite ngama-Google ngoba unayo yonke into leliyifunako, likubite ngama-likombo so ngoba ujayivisa inhlitiyo yayo, likubite ngama-summer sun ngoba lithando lona lohlale lishisa like heat, likubite ngama-definition ngoba uchaza lona, likubite ngama-diamond elabathi blue moon of Josephine ngoba sensilithole wena litibona li-rich, lithi tiya lami lelibabelelako my cappuccino. Lithando lwenu lohlale ligijima njengama-mini second. Lipansula litokuthanda lize lifune kwati wonke umuntu lamhlabeni.